uthi umoya kuze baphumule kuyo imizamo yabo masithandazeni. Ebusuku nje Nkosi siyaleza kuwe amagama ababazalwane Nkosi esasinyuka sehla nabo sivuma ingoma sisithi phezu kwentaba sosela amanzi ovuka inene Nkosi bawelile kunjalo nje Nkosi bahlele isandleni sakho sasekunene besitsho Nkosi ngalamazwi angachiyo wenze njalo Nkosi ukubaphulula amanxeba abanye Nkosi bambe kweliphakade bengalindelanga Nkosi ukugoduka abanye Nkosi bashiye inyembezi emakhaya kodwa namhlanje Nkosi simisa wena njengoThixo kuzo zosule Nkosi inyembezi kuzo zonke Nkosi ezifamily nakuyisekete Nkosi abasuka kuso kobo busuku Nkosi imiphefumulo yabo sinikela Nkosi ezandleni zakho xa sicima Nkosi amagama wabo ezincwadini zasemhlabeni makugama amagama wabo Nkosi encwadini zasezulwini nabo ke Nkosi besiza benjalo Nkosi abanye bediniwe ubagcine Nkosi ubalondoloze sicela izinto singabanga into sithembele kwakho amandla ngoKristu Nkosi yethu amen. Xa ndizawunika upresident acime esisibani ngidla ngokufa kwiprograms ezininzi emingcwabeni kusithiwa ilanga latshona emini maqala kodwa namhlanje sizokumisa uThixo njengentsika kuzo family yabona izulu elitsha nomhlaba omtsha kuba elokuqala izulu nokuqala umhlaba ludlule kana njalo nolwandle alisekho ngicela upresident acime sesibani ibo bungqina kokuba siyacimile amagama wabo amen sentibana inoma ilibele ukuzisa ngaphambili igama likaMfundisi ukula xa sizawucima ikhandlela uba ngaba ke mistake le ndawo ucelwa silungise kodwa ke bangaba kho mistake ke siqithe banda kwethu uMfundisi ukula simngcwabe last year late ibe impazamo nje besise nice na last year ndet yes ngicela ke sisenze umthandazo omfutshane nje Thixo wethu olungileyo nesitaka sakho Nkosi uMfundisi ukula kulamathafa Nkosi ase nice na naye Nkosi namhlanje igama lakhe liphakathi kulama kweluluhlu lamagama siyalicima Nkosi sinikela Nkosi umphefumulo kaMfundisi ukula kuwe aphumule ngoxolo egameni loyiselonyana elomoya ingcwele
ngoKristu Nkosi yethu. Amen. Enkosi kakhulu singahlala phansi. President ne-executive into obundithume yona ndigqibile. Ukucima nje amagama. Kodwa President ndicela nje okokuba ndingalibasanga ngoba adiniwe amadodana kudala belapha. Bazalwane bam okokuba nje ndichisa impepha ucaca bendilapha. Isahluko nevesi zezakho unjalo nje umsebenzi wendodana kufunda iBhayibheli. Kodwa into endiyibambileyo President ngalamazwi athi abo bonke bafa ngokholo bengawafumananga madinga besuka bawabona bekude bakholosa bathakazela bavuma bangabasemzini balundwendwe emhlabeni. Okoba ifumaneka phi umsebenzi wenu. Ndizawuzama ukuthi qawaqawa nje okwegqirha qapulikeza. Sike sithi kancinci uyeza umgwebi omkhulu. 345.
President inyaniso yona asikhonzeli ungafi kodwa sikhonzela into kokubamtha sakunduluka singabi nakho kwaliwe esulwini ngoba ithi lekwekwa setaso elona thaba la kubambiswa kukufa kuyifamily nabazalwane besikhonza kunye nabo sizawudibana nabo kwelisa ngimwelela nje ukubamba lo mkheba bakwabona bekude bakholosa akanela nje ukukholosa lamadoda bavuka they confess ukuba thina singabasemsini iBhayibheli lesilungu ibeka kamandi ayithi abasemzini ithi strangers ba elixesha lonke behleli nje baphawula into enye ukuba ezalapha emhlabeni ziyaguga zilahle president wami futhi amahebhele ibhalela abantu abaphila elizweni labo kodwa belawulwa ngemithetho yamanye amazwe angaphandle inkolo yobuKristu iqiniselwe abantakwethu hlobo zami ethandwa nguThixo babhalela lencwadi amahebhele esithi lo mbhali ejonge la nkolo yaJudaism esithi asivumelani noYesu Kristu okungumesaya besithi thina wethu Thixo siyamazi kunjalo nje besithi lenkolo iyalahlekisa lekuthethwa ngayo ubhala lencwadi lo muntu ongaqhazwayo ebhalela amahebhele ebhalela wazisa esiza kubo esenza reference kamakhalipho kholo Abraham no Moses no Enoch no Jacobi amadoda aphila ngokholo hlobo zami ethandwa nguThixo
ebabhalala nje ebazisa intwanye kokuba themba niphila nje into ezawuninceda kuba nibe ngamakhalipha okholo ngoba ukholo eli liyamthwala umzalwane hlobo sami ethanda umthixo ngabe into edinga umuntu okholwayo hlobo sami lukholo athi umbhali ukholo lingena msebenzi lufile hlobo sami elinto ethiyaziyo abazalwane namhlanje siqinga amagama wabo tata unyembenya ngabazalwane abakholwayo bavuma balamkela usindiso ne-salvation by faith besithi siyamnyamkela uyesu njengomsindisi wethu hlobo zami ethanda nguthixo amayuda behlala nje bengafuni ukwamkela nenkolo yobuKristu uthi umbhali to such an extent okokuba bayasibingelelweni bonyasi isibingelelo besithi sikholelwa kulo Thixo nguYesu hlobo zami esithandwa nguThixo kodwa sidibana nalo mbhali ebakhumbuza intwenye into yokokuba bayakho amadoda ayingaphambili ekholwa kule nkolo hlobo zami ethandwa nguThixo hayi ndigqibile abantakwethu hayi ndigqibile abantakwethu ebanika ithemba lokokuba akhona amakhalipha okholo kanti into yokuqala endiyiphawulayo apha sisithembiso esinikwa la madoda la madoda ondibhulukileyo nala madodana ayine-plans zawo ezimiswe ngawo kwasezaphansi ii-plans ngayitabo lo mntu liwela phansi elikaThixo lona liyaphakama icebo kwaphakama icebo likaThixo bathi ngabe waphakamisa amehlo bekude babona badinga uthi umbhali bavuma bakokubabona balunthwadwe emhlabeni ngoyithaba kuyijonga naPawulo intwanye kwafrazekela amazwi omkhulu athi ndiyakulakaselela Jerusalamente imizamo yam iyophela ndawufika kuwe yokugqibela president andazi na ayikakwehleli into okokuba nawugodwa ukugqibela ekudala ekhaya esihlobo sami bazalwane bam akutshipho apha emhlabeni hayi bazalwane bam akutshipho apha inkosi into yokuhlala elizweni enkhayilo lakho hlobo sama athi uPawulo wathumiso singavuma njani ikhoma senkosi elizweni lotshintshwa bazalwane bam ngoba yilokho wethu ngiyakugqibela president ngiyakugqibela sikoduka president wami kakwenzeka isimanga somfana wami ekhaya wagoduka bheke eGoli wathi kafika eGoli emoshile kowabo siyagoduka ngoko wagoduka ngobantakwethu wathi kaseGoli umfana nangathi uvuma ingoma athi inhliziyo yonwaba nalapha kusekhaya walibala intwenye yokokuba eGoli akuthoko wabo yathi nayibethwa liliswe wafonelwa uyise wakhe wathi tata dinto ngento wathi tata diliyakayaka buye uthamkele wathi uyise kuye mntanam ndizakwamkela kwathi uzujonga into ndizawuphatha iiflegi ezimbini emhlophe ngaserayithi ebomvu ngaseleft nandiphakamisa mhlophe uyazi ndikuxolele kodwa kandiphakamisa bomvu uyazi andikuxolelanga wangena kuloliwe esuka
eGauteng esahla lo mfana esiya ekhaya hlobo zamathando ngithiko ngaphakathi kuye inathi wayifuna ingoma uzondithola nakalokhu nje ngazonkhalo zobubele esiya ekhaya hlobo zamathando ngithiko wahlumfana yathi ngayisahla ngasafurukela fly akude wabona ukudada kwathi inkathazo ujonga iflag kuyophakame phina hlawa sam yathi ufuna ingoma ndingumane phambi kwakho ndinekala Nkosi yami yathi ngayisahla ephakamisa inhloko umbona uyise wayiphakamisa iflag emhlophe wayebaleka kwaluqala namadodana noyenzentonina zonke zidlulile zivela zantsha koyithaba kwabo nekude babizwa iflag emhlophe ethi well done nisebenzile ehlabathini bakwabona bekude bakholosa bavuma okoba kabasemhlabeni bazalwane bami ngifuna unicenga bazalwane bami ixesha liyahamba namathuba ungazufunyane kukufa usahlala undisa apha emhlabeni hlobo zamathando ngithixo njengekwekwe esuka eBloemfontein eqala ukuhlala ezilalini ndabona permission isimanga sento ndiyazixelela abantu nangithetha ngalento kufika umakhulu emishini kulungiselela inkonzo umfundisi umaphu apheka isonka hlobo zami apheka isonka wapheka isonka kodwa indlela asipheka ngayo ndanditala uyibona erompa umngxunya basumlilo ngaphakathi basela umlilo ithi wawugqiba akubomva amalahle akhupha amalahle athele phezu kwezinki athatha intlama le ayifake lapha kushushu abeke izinki ngaphezulu yabona le nto indodana ayonto nje lula into phekwa nguThixo imbiza yakwaThixo ivuthwa kade hlobo zamathando ngithixo hlobo zami wathi umakhulu esithubeni wehla waya umakhulu kokuqala okwesibini waya okwesithathu ndamlandela ndambuza makhulu wenza ntonina wathi ngitheka isonka ndathi sisimanga umlilo uba ngezantsi isonka sibe ngaphezulu umlilo uba ngezantsi imbizi ibe ngaphezulu wathi umakhulu uzawubona msukulu ndamlandela umakhulu kwathi into endiyibhaqileyo ndandifika kumakhulu ndandifika esonkeni wathatha ifoloko kayivula izinki wahlala isonka wabuya nefoloko ndambuza makhulu ithi ukuthini wathi mntanam nandihlala sonka nasiphuma nefoloko wathi ebona le ntlama asivuthwanga hlobo zam kunokwenzeka sibahle kangaka sibomvu kangaka kanti ngaphakathi asikavuthwa ndifuna ukuthi kuwa lisakwe ithuba yiza ukulindela uThixo Nkosi nigcine Nkosi nisikelele Nkosi nithamsangelise ngoKristu inkosi yethu amen mvangeli xabiso sothandaza Sa umphefumulo
Masithandaze. Bawethu ingcwele. Baba wethu namandla. Wena Nkosi uyinkosi ehlala netafo. Ngamaxesha onke. Moyo ingcwele siyabulela. Moyo ingcwele sibulela ukukhutshwa kwezinto zakho sisekho emhlabeni. Sibulela Nkosi ukuzuzakala eluzukweni lakho. Moyo ingcwele lilizwi lakho eli. Linguwe somandla. Noba lithethwa ngumntwana wensukaze lilizwi lakho eli. Noba lithethwa ngumntwana kaNovasa ilinde siyakholwa moyo ingcwele okokuba kuthetha wena ngomlomo wakho. Thixo wethu namandla ilento xa lizawuthethwa moyo ingcwele sithi sithomo salomuntu singabonakali. Thixo wethu sithi thetha. Thixo wethu silindele ngoba siyayazi moyo ingcwele elilizwi lakho lizawufika apho Nkosi kungena ufika mntu khona. Thixo wethu namandla siphilile moyo ingcwele ngelizwi lakho elinamandla. Athi umculi livuka bubumnyama bubaleke. Thixo wethu namandla siyakholwa okokuba elilizwi sizawunkqonkqoza ngalo kumasango ezulu. Elilizwi Thixo wethu sizawubulisa ngalo kumkhosi wezulu. Thixo wethu namandla nguye lo Nkosi umntaka mntaphane. Moyo ingcwele owamlanda Nkosi kwizitrato zaseMangaungu ekhaba ibhola. Thixo wethu namandla namanye amakhwenkwe moyo ingcwele walibeka Nkosi lahle emlonyeni wakhe. Thixo wethu wathi Nkosi lifikile nje elilahle emlonyeni wakho isono sakho sicanyagushelwe. Sibona Nkosi ngokuphiliswa kwemiphefumulo yethu. Thixo wethu namandla okuba ilahle lafika emlonyeni wakhe. Thixo wethu ingcwele sithi ke Nkosi hamba ngaphambi kwakhe umkhokhele umgcine umbiyele Nkosi kwizinto zelizwe. Umbiyele Thixo wethu kona maduthwane belizwe. Umbiyele Thixo wethu kwinyoka nenyusu zelizwe. Thixo wethu siyakholwa ke Nkosi okokuba ilizwi lakho alibuyeli kuwe lingawenzanga umsebenzi walo. Moyo ingcwele uthi umculi wasekhaya okuya babesemhlabeni babelilinyembezi bebandezelwe zizilingo umlinge ngaphezi. Thixo wethu namandla siyawabona lamagorha. Thixo wethu namandla amakhulu wacheba induma. Thixo wethu namandla amakhulu waseza kwingxayi yamanzi. Thixo wethu namandla amakhulu umane ukuthi ngumuntu ngamnye kwindodana nganye mkhonzi indini alungileyo uyawathembakala nakwezincinane izinto. Ngena ke ngoku elivuyelweni Nkosi yakho. Siyabulela moyo ingcwele. Sesiphuma ke somandla. Sesiphuma Thixo wethu. Sesiphuma moyo ingcwele
phuma nathi Thixo wethu, phuma nathi Thixo wethu, khona ukuze Nkosi yami elungileyo sithi xa silele silale ngokonwaba Thixo wethu, ngoba ilizwi lakho lithethile kuthi ngoku nangona phakade. Amen. Uma wena wauke nathi emasafele uma wena wauke nathi emasafele. Siyabulela kumvangeli. Ngibuyisela ku president Hopelila masati amasati. Hopelila masati. Hopelila masati amasati. Hopelila masati. Hopelila masati amasati. Makanjani ayingahambi ngalaisha sicela idelegate yasefreshaville ize hophelela amahlathi amahlathi hophelela amahlathi hophelela amahlathi
Ntate press le tafole ya hao baruti bohle ba teng kwana. Hallelujah. Convention Cela sesole baba. ke a dumedisa batswadi. Ke rongwetse mosebetsi o mokgutshwanyane wa hore ke lebohe ke tla sheba ho wena ntate Mabu. Ke rongwa ke convention ena hore mantswe a buileng kwano ntate o batle hore thonkga maqeba le hoja ne se re a fodile empa o bitsitse melamo e metle ntate e re convention ena e utlwile e re utlwile convention ena fela e tla ha ke tloha mona ha ya tshwara lotho o tlo siye number plate ho nna mandijonga phezantsi emadodaneni yazi ke vice wami bendithi utla re dipalema tsa ngeyena tsa lefatshe ke tla e bona hosane madoda lasemgwali mandishiye nje imessage ithi message ninake nisindileyo hambani ningeni umthokozo ulapha emnyango ufuna ucinyo. Amen.
asinike imbeko sesiqedile kulungile sokhe iminquba yethu apha ngoba sizawuhlala sithandaza apha inkosi iqine inkosi isikelele inkosi nithamsanelise hambani nibuyele ekhaya niyobaxelela ukuba ivukile inkosi yethu intsalo nje izawuthi mhlasa kuyibona isibhakabhakeni siyikhawulele ngoba wethu Thixo uzawusigcina silondoloze singabizanga noculo cela sonke siphakame samkele intsikelelo re fitlhe pheletsong ya tshebeletso ena rena re ikopile ho wena modimo ya matla ohle mo rena le modimo wa rona mme ha re tswa re khutlela modimo dibakeng tsa rona ka ho fapana o tsamaye le rona modimo re boloke o re apese modimo ka lereko la hao mme re qetellong ya dintho tsohle a mohau wa morena rona Jesu Kriste kopano le matshidiso a moya o halalelang di be le rona ka Kriste Jesu ya bokwa ntolo le ka sa feleng amen Amen, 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 amen.